Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár adoror bái boinain, onorár sámnettú aiccí ekkán zoruri tonbih, zoruri ekkán húciyari. Yián óilde ki, añára beggún duniya yiántu zaiyum boi. E duniya yiánor mazé honikka tái no faribó. Yián añára beggúne zani, alhamdulillah. Allaye Kuranor mazé hoói diyé beca beci ayator mazé, uggúa ayat onoráre aññí foriyaré fúnai. Allaye Kuranor mazé hoódde, "ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Allah tabaraka wa taala e duniyar mazé zedún mohluk banaiyé, zedún ummot banaiyé, fottí ummotolla bóliyaré mootor ekkán wokto raikké. E mootor wokto yián aiyé dé óile, honike 1 gónta, adá gónta, 1 minit deri gorí no faribó, takhiró gorí no faribó, ageyó gorí no faribó, woktoré zagói foribó. Tóile añára onorá beggúne e hotár uore yakin rakí, yiánor uore añáráttu iman asé. Beggún manúic héçe gura óileó mori zargói, bura óileó zargói, gom óileó zargói, biyaram óileó zargói, tuangor óileó zargói, gorif óileó zargói, dhoóñr manúic, cóñço manúic beggún zargói, añára beggúne zani e hotá. Yiánor mazé honó cók nái. Eén ekkán cók nái de ekkán hákikot. Eén ekkán cók nái de, añárattún honó cubá nái de, cóndo nái de, eén ekkán ciz. Yián to añárar sámnettú asé, hotúnot zaiyum boi, no zaiyum boi, añára hoi no fari. Añára yiánolla toiyari goijjí né? Yiánolla toiyari goijjí né? Añára moriyum de yián añárattún héyalor mazé asé né? Ar héçe moriyaré akérator mazé gilé goi, koboror mazé gilé goi, añáráre honike sáñt di faribó né? Honike modot codot gorí faribó né? Honike añára musibotot foille uddár gorí faribó né? Añára perecanit foille añáráre kúci di faribó né? Andáror mazé honike foót di faribó né? Héçe fiça háile honike surai di faribó né? Honó héçe añárálla wasta solibó né? Añárálla honó cúfaric solibó né? Ikhwani fillah, añára zar zar ham duniyaittún tattú tattú gorí zoi foribó. Héçe basibó de, héçe cánti faibó de, ham ín añáráre Allah tabaraka wa taala e duniyait mazé dahái diyé. Zodi hé ham ín añára duniyait mazé gorí giyé de óile, incáallah, biiznillah, héçe ocántit no foriyum. Kobor yián jonnotor bagiza boni zaibói añárálla bóli. Añáráttu duniyait mazé ocántit lage de yián cántir zaga boni zaibói. Perecanit lage de yián kúcir zaga boni zaibói. Allah tabaraka wa taalar modot musaada, Allar cánti añárar hañsé foóñsibó. Añáráttu ki gorá foribó? Ikhwatal iman, duniyait mazé háramottú basa foribó, buraittú dure táka foribó, Allar ebadot gorá foribó. Ar akérator mazé zaiyóre faida óibo de héndilla hodún ham duniyait mazé gorí za foribó. Hokkán ham aññí onoráre dahái di, beca beci boro ham no, cóñço cóñço ham. Zodi añára gorí zait fari de óile, añára héçe beci cántit foriyum, ocántittún basi fariyum. E duniyait mazé fañs ottó nomás foro. Maa baf ínoré ocánti no diyó. Honó insanoré tokolif no diyó, háiwanoré tokolif no diyó. Musolmanoré duk no diyó. Musolmanor bodnami gibot no goijjó. Háram ciz no háiyo. E duk háittún, gibotottún, zenattún, lewatottún basi táko. Yar baade ar hokkán ham gorí zo. Kiyén hoilé, ikhwani wa ahbabi al kiram, Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de uggwá hádis Muslim Corifor mazé asé. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من ثلاثة. Manúic zettót mazé mori zaibói, manúic íbar loi duniyait taalluk siri zaibói. Duniyaittú honó ciz íbar hañsé no foóñsibó. Ar duniyair zedún ham goittó ham ín íbar loi siri ói zaibói. Tinnán ciz duniyait mazé goijjíl de ham, inor ajor, suwab, samarat, inor de asé laf, íbar hañsé foóñsat tákibo. Koboror mazé óileyo íba kúcit tákibo, perecan no tákibo, ocánti no tákibo, kobor íbar jonnotor uggwá bagan boni zaibói. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, صدقة جارية, duniyait mazé sodka jariya goijjé, sodka jariya goittí, ó báiyain, onorá ekkána báippé uggwá kua kuri diyo, Kuran Córif kini diyo, mosójid bañdí diyo, madarasa bañdí diyo, rasta banai diyo, sodka jariya goijjó diya, gas gusala lagaiyó, inor mazé gula gala dórer, in beggún sodka jariya. Allar waste, Allaré razi goríbolla goijjó de óile, inor suwab ajor jari tákibo, sunna hasana. أو علم ينتفع به. Tuñí elóm foraiyó, elóm in manúic ókkolóre foraiyó, hoto fuain ókkolóre háfez banaiyó, hoto manúic ókkolore alem banaiyó, hodún maincóre dini mosala mosili cíkaiyó. Iíne duniyar maze ki gorér, híin loi amol gorér, elóm forafori gorér, elóm loiyóre amol gorér, iínor ajor suwab Allaye tuáñre, Allar házanattú tuáñre diyat tákibo. أو ولد صالح، أو ولد صالح يدعو له. Bála fuain, fuain céndore hafez banaiyó, alem banaiyó, dindar banaiyó, nomaz foróiya banaiyó, sodka hairat goróiya banaiyó, ítara bála ham gorér, ítara tuáñlla dua gorér. Iín tuáñr koboror maze foóñsat tákibo. Zeto ítara dua goríbo, bála ham goríbo, tuáñr mortoba Allaye barái dibo. Tóile ikhwatal iman, ó báiyain, añárar fuañijja aijja hodún morot de ekkena gorí soó. Sairó dhikká ba ekkena suk añáre soó. Añárattún aró boro óiti, cúñço óiti, añárar fuañijja óiti, hodún mori zargói, añí hétu mori zaiyum bái, añí ki gorír? Añí ki gorír? Hodún manúic ókkol, hafez sáb ókkol, cót cót hafez banai duniyattún ítara giyé goi. Hodún alem ókkol, alem banaiyaré giyé goi. Hodún malala ókkol duniyar maze hodún bála ham ókkol, sodka jariya ókkol goríyaré giyé goi. Hodún baf ókkol, maa ókkol duniyaittún hoto bála fuain ókkol nomaz foróiya, endilla sodka hairat goríya banaiyaré giyé goi. Tuñí ar de añí ki goijjí? Ahérotolla añí ki raikkí? Ahérotor maze añí faiyum ki? Añár halot ki óibo? Añí duniyar maze añár sukore hefazot goijjí né? Añár galore hefazot goijjí né? Añár dase hanore, átore, thengore hefazot goijjí né? Allaye añáre rot bol cókti diye, ín loi Allah razi óde, ín loi ebadot goijjí né? Yar baade Allaye añáre elóm diye, elóm diyaré ki ham goillám? Allaye añáre mal doulot diye, mal doulot diyaré añí ki ham goillám? Allaye añáre cókti diye, takot diye, juani diye, ín loi añí ki goillám? Lamba umor diye, ki goillám? Añí dhoóñr manúic accílam, ki goillám? Ekkena gorí kéyal gorí soó, hotúnot moribá biccác nái. Hondilla aram, hondilla bolola, cókti, juanola manúic ókkol, bum gorí fúna zade manúic mori giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fuañijja aijja dustó ahbab ókkol ekkena gorí dua goré furai zagói. Egana guccí ókkol ekkena gorí hañde tuáñlla furai giyé goi. Tuáñr mal doulot ítara borat gorí loi félaiye. Tuáñr gór barir maze ítara táker, tuáñr garir maze ítara boiyer, tuáñr mobail tará loi félaiye. Tuñí maincóre dittó no dita de héen ciz ókkol ítarar átor maze ói giyé goi. Tuñí koboror maze ekela ki goillá? Koborolla ki joma goijjí añára? Ahérotolla ki joma goijjí? Allah razi óde ham ki goijjí? Ekkena gorí sinta gorí soó. Allaye añára onora beggúnore basouk. Ikhwatul iman, Allaré dhoro. Allaré dhoro, Allar ebadot goró. Hámica toba goró. Allar ikká ruju ó. Allaye beggúnore e duniyaittú imanor sáñte loi zai, ahérotor maze jannatul ferdosor maze zaga douk. Allaye añárar guná hata maf gorouk. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.